that I would keep quiet the moment the Prime Minister opened his mouth and the Nationalist Party says that Manipur is part of India and we care for the people of that state. Only then I will accept what is nationalism in our face. উত্তৰ পূবে লাভ কৰিলে এজন ব্ৰজকণ্ঠী সাংসদ সংসদত ব্ৰজনীনাদ উত্তৰ পূবৰ সাংসদৰ যিজন সাংসদে সংসদত কপনি তুলি মোদী চৰকাৰ কৰিছে উদ্দাক্ত কণ্ঠৰে থকা হৰকা উত্তৰ পূবৰ লগতে মণিপুৰক উপেক্ষা কৰাৰ তথ্য সমৃদ্ধ অভিযোগেৰে মোদী চৰকাৰক উলংঘ কৰি দিয়া এই কংগ্ৰেছী সাংসদগৰাকী কোন গৌৰৱ গগৈৰ পাছতে উত্তৰ পূবে লাভ কৰিছে আন এগৰাকী নতুন সাংসদ যিগৰাকীয়ে সংসদত শাসকীয় পক্ষক যুক্তিপূৰ্ণ আৰু তথ্যৰে থকা হৰকা কৰিছে উত্তৰ পূবৰ লগতে মণিপুৰক মোদী চৰকাৰ আৰু ৰাষ্ট্ৰীয়তাবাদী দল বিজেপিয়ে কেনেকৈ উপেক্ষা কৰি আহিছে তাৰো তথ্যসহ প্ৰমাণ দাঙি ধৰিলে এইগৰাকী নৱাগত সাংসদে Your state doesn't matter in this country. You are also saying that the likes of Rothamot, the icon of the culture of this country, Harivam Sham Sharma, don't matter in this country. If you have an iota of concern for this state, there would not have been a silence. There would not have been a silence in this house, nor in the presidential address. এই নৱাগত সাংসদগৰাকী হৈছে ইনাৰ মণিপুৰ লোকসভাৰ কংগ্ৰেছ সাংসদ এ বিমল আকুইজাম JNUৰ অধ্যাপক আকুইজামে শেহতীয়াকৈ লোকসভা নিৰ্বাচনত বিজেপিৰ ৰাজ্যিক মন্ত্ৰী বসন্ত সিঙক পৰাস্ত কৰি ৰাজনৈতিকভাৱে অভিষেক ঘটায় লোকসভাত আকুইজামে ভাষণ দি ৰাষ্ট্ৰপতিৰ ভাষণত মণিপুৰৰ স্থান নোপোৱাক লৈ তীব্ৰ অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰে লগতে এয়া স্বাধীন ভাৰতৰ ঔপনিৱেশিক চৰিত্ৰ বুলিও আখ্যা দিয়ে এই মৌনতাই উত্তৰ পূব আৰু বিশেষকৈ মণিপুৰৰ জনসাধাৰণলৈ এটা বাৰ্তা প্ৰেৰণ কৰিছেনে যে ভাৰতীয় ৰাষ্ট্ৰৰ পৰিকল্পনাত তেওঁলোকৰ কোনো গুৰুত্ব নাই নৱাগত সাংসদ আকুইজামে উদ্দাত্ত কণ্ঠৰে এনেদৰে কয় নৱনিৰ্বাচিত ইনাৰ মণিপুৰৰ সাংসদ এ বিমল আকুইজামৰ মতে বিজেপি নেতৃত্বাধীন NDA চৰকাৰে সংঘাতগ্ৰস্ত মণিপুৰক উপেক্ষা কৰাই নহয় ভাৰতৰ ৰাজ্য হিচাপেও যেন অগ্ৰাহ্য কৰিছে ৰাষ্ট্ৰপতি দ্ৰৌপদী মুৰ্মুৰ সংসদত দিয়া ভাষণত মণিপুৰৰ সংকটৰ অনুপস্থিতি এক সাধাৰণ অনুপস্থিতি নহয় ই মানুহক বাদ দিয়া ৰাষ্ট্ৰ চেতনাৰো শুৱনি আপুনি উপলব্ধি কৰিব লাগিব যে যোৱা এবছৰ ধৰি ৬০,০০০তকৈ অধিক লোকে গৃহহীন হৈ সাহায্য শিবিৰত থাকিবলগীয়া হৈছে ৬০,০০০ৰো অধিক লোক গৃহহীন হোৱাটো কৌতুক নহয় ইয়াৰ লগতে মৃত্যু হৈছে ২০০ৰো অধিক লোকৰ গৃহযুদ্ধ সদৃশ পৰিস্থিতিৰ সৃষ্টি হৈছে তেওঁলোকে নিজৰ গাঁও ৰক্ষা কৰি আছে আৰু ভাৰতীয় ৰাষ্ট্ৰই এবছৰ ধৰি এই ট্ৰেজেডিৰ বুবা দৰ্শক হৈ পৰিছে Of concern for this state, there would not have been a silence. There would not have been a silence in this house, nor in the presidential address. This must be registered. Please raise your point of order. 60,000 people homeless is not a joke. 200 plus people died. And there has been a civil war-like situations where people are armed to the teeth and roaming around and fighting each other, defending their villages. And the Indian state is a mute spectator to this tragedy for 1 year. I must remind this house that each and every square centimeter of Manipur is covered by a central armed forces. It is one of the most militarized areas in this country where you have more armed policemen than the civil police, besides the armed forces of the Union. Despite this, how is that 60,000 people were rendered homeless and villages in thousands were destroyed? And yet, our Prime Minister remained mute, not even a word. And the presidential address did not even mention that. Shame, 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 shame.
ৰাজ্যখনৰ প্ৰতিটো বৰ্গ চেণ্টিমিটাৰ কেন্দ্ৰীয় বাহিনীয়ে দখল কৰি লৈছে বুলি সোঁৱৰাই দি আকুইজামে প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰে যে ইয়াৰ পিছতো কেনেকৈ 60,000 লোকক গৃহহীন কৰি তোলা হৈছে আৰু হাজাৰ হাজাৰ গাঁও ধ্বংস কৰা হৈছে। তথাপিও আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী নিমাত তেওঁ এটা শব্দও কোৱা নাই। ৰাষ্ট্ৰপতিৰ ভাষণত সেই সংকটৰ কথা উল্লেখ নাছিল। এইটোৱে বহু পণ্ডিতে কোৱা কথাখিনিৰ কথা মনত পেলাই দিয়ে। ঔপনিৱেশিক আৰু উত্তৰ ঔপনিৱেশিক যুগৰ মাজত এক ধাৰাবাহিকতা আছে। প্ৰখ্যাত ৰাজনৈতিক মনোবিজ্ঞানী আশিষ নন্দীৰ উদ্ধৃতি দি আকুইজামে কয় যে ঔপনিৱেশিকতাবাদ মনৰ এটা অৱস্থা, ই এক মানসিক পৰিঘটনা। তেওঁ কয়, আজি এনে এটা দিনৰ সাক্ষী হৈছোঁ য'ত আমি নতুন অপৰাধমূলক আইন জাপি দিছোঁ যিয়ে ঔপনিৱেশিক উত্তৰাধিকাৰক পৰিত্যাগ কৰা যেন লাগে। ঔপনিৱেশিকতাবাদৰ এই ধাৰাবাহিকতা এটা ৰাষ্ট্ৰৰ ট্ৰেজেডিক আওকাণ কৰি দেখুওৱা হৈছে যিখন ভাৰতীয় সংঘৰ 19 সংখ্যক ৰাজ্য। And I said that this silence is not normal. It is a reminder of the fact which many scholars have said that there is a continuity between colonial and the post-colonial period. Today we are observing a day where we begin a new criminal laws seemingly discarding the colonial heritage. But as Ashish Nandi says, colonialism is a state of mind. It is a psychological phenomenon. It is an outlook, the way you look at the people, the way you look at the world. And the fact that this continuity is shown by neglecting the tragedy of a state, which is the 19th state of the Union. বিজেপিৰ জাতীয়তাবাদক সমালোচনা কৰি সাংসদগৰাকীয়ে কয় যে মণিপুৰৰ ট্ৰেজেডিক লৈ বিজেপিৰ দৰে জাতীয়তাবাদী দল এটাই মৌনতা অৱলম্বন কৰাটো দুখৰ বিষয়। তেওঁ লগতে কয়, হৃদয়ত হাত থৈ গৃহহীন লোক, পুত্ৰহীন মাতৃ আৰু বিধৱাৰ কথা চিন্তা কৰক। তেওঁলোকৰ কথা চিন্তা কৰক আৰু তাৰ পিছত আপোনালোকে জাতীয়তাবাদৰ কথা কওক। After independence, can you negate this fact? We are talking about the inclusion of the Northeast history. After 75 years, there's a classic exclusion. India was an anthropological subject, not a historical subject in the eyes of the colonial forces. And today, the Northeast remains outside of the history of the Indian history textbook. That is why you treat them as the other. And that's the silence. And the silence on the Manipur tragedy is not unique. It is a reflection of this general continuity of the colonial in the post-colonial. It is sad to see a nationalist party like the BJP will feel comfortable with this silence on the tragedy of Manipur. Keep your hands on your heart and think about the 60,000 people who are linguistic in relief camps. And those mothers, those widows, think of them. And then you talk about nationalism. Point is made.